Algo un cantica hopi simpel, e yama Manera ta Pasco. E letra ta simplemente bisando bo cu mi ke pasa, mi ke sinti e amor manera ta Pasco. Nos tur sa cu e temporada di Pasco tin un feeling cu durante aña bo no ta haye. E temporada aki so bo ta haye. Anto mi ta bisando tur hende cu mi ke sintiele cu un persona of mas persona. E por ta un pareha, e por ta bo yu, e por ta bo ruman, un conocer, e ta djis cu bo kier un persona pa sinti e amor cu bo ta haye, e amor cu bo ta haya durante Pasco. Exactamente, tremendo. Tremendo. Shona Zosy tin hopi razon einan, anto atrobe as we grow older, E cancion ki nan ta por a bisa mi tin gana di dal un hayaca ora ki nan pasobra kico ta pasa e cancion ki nan ta hit bo den bo infancia. Correcto. Hopi biaha e amor einan eigenlijk unda bo cuminsa sinti e ta ora bo ta chikito. Correcto. Oke na ora cu nos ta mas grandi bo ta cuminsa refleha tambe riba Si. locual cu ta bira e temporada y poco a poco ya den mi caso mi tin yu abo tambe tin yu. Correcto. Ami ta casá tambe, bo ta cuminsa crea locual ta e e e e conceptonan full di nobo. Sí, y, Anto, aha. aha, anto mi a scucha e cancion kinan, prome cu nos a estrena kinan, anto for scuchando e na caba y scuchando e letranan di djele, letterlijk man, Sí, y tremendo. e ta tur esey, mi mi a purba focus esey, manera bo a bisa mi tambe ta un tata, ora ki mi tin mi tin un un mucho mi masha bunita di dos aña y mi tin un un yu homber di dos luna, ke mi nos ta den dje. I bo a kaba bisa un kos importante, bo ta lanta ku bo infansia ta ku sierto tradishon òf kon bo famia ta ta selebr'é. Anto awor aki bo tin ku traha di bo kon abo ta bai selebr'é ku bo mini family òf kon grandi ke ta. Anto esei ta eksaktamente loke mi ta hasiendo por ehèmpel ku mi ku mi yunan. Mi ta tin añas ku nos no tabata por ehèmpel kumpra un kersboom mas na kas. Ke mi awor aki mi di awor ku mi tin yu chikitu awendia ounke ounke e kos di bida ta karo nos a bai mi a bai mi a kumpr'é mi mi ta mi ta wardando awor aki pa dia nos tin un poko tempu pa nos tur sinta komo famia nos ta dekor'é ke men esei ta un kos ku ami ta sinti ku mi kier hasi from now on pa mi yu entre otro i tur eseinan ta bin ku e simpel temporada y ke mensahe ku mi ta tresando tambe ke mi kier mi kier hasi e Pasco ku ku un persona y den e kaso ke nan ama skohe mi famia. Tremendo! Esei ta bisao. Esei kina ta echt el a touch na un bon forma. Ta dos produccion te ku awor aki nan. Mi a skucha hopi tambe. Tur ta cancionnan bunita. Algun siman pasá mi ta tin un mucha muhe tambe aki den. Ku tambe presenta un canción tipo asina ki nan pero mas den e forma inocente. Awor ki nan bo tin un canción asina ki nan tambe ku by the way e tin un tremendo ritmo kuné tambe. Tremendo hinká den I otro e ta e arrange ta mi nice. ta bisa tur hende e ta ala e ta ala Saucy style. Sí, Ke men sí, sí, e ta sí, un sí. e ta un gaita moderno ke men e tin influencia di hip hop e tin hopi house e tin zonido di house aden ke men esei bo no ta esei nunka bo no ta bai kita di Saucy. Kada produccion ku Saucy trese E ta bai tin su toke moderno ku ni esaki no ta un eksepshon tampoko. Tremendo song! Wow! E pabien ku e produkshon kinan sigur. Nos ta pendiente pasobra awe ta ya kaba dia sinku, maña ta dia seis elekshon, despues di esei ya kaba bo tin bista riba Pasko, Aña Nobo i bo tin Karnaval tambe. Ku manera bo a menshoná bo tin. Kual karnaval? Manera bo a bisa e mi Preparashon tin ta on lunas, kaba? si, mi tin lunas kaba aden. E aña aki. Mi por bisa e hendenan ku mi ta hopi hopi satisfecho ku ku e konan ku nos ta bai saka e aña aki. Di mi ta kla, mi tin basta kla kaba ke men bos por spera algu hopi hopi bon, hopi hopi energetiko e aña aki pa e karnaval. E ta un biaha mas ta traha pa bosonan, meskos ku antigua ku Pasku kinan pa nos no desvia muchu, pero so asi ta e hopi hopi duru e aña aki i. Mi ta spera bosonan ta kla pa e kantikanan ku nos ta trese pa bosonan, pasobra ta ta pa bosonan soeda. Tremendo, tremendo. Zosy, danki pa join nos y nos ta Danki keda nan. pende pa mas. Sigur, sigur. Eso! Zosita!